Akazaana boojo. Tibahamba rutazagira nazanda ntabogera mutoro nagisandika guri na guri rikirituka abazigu banterana timanywa ekizimuza. Kizimuza wanyu na nyantungu rushaka na rinyabwabwa rwita rugyeni ka nyaryero akatongora kakyene empango omuganda akagarikiwa omutuku omuhima yagarikiwa karumaruma. Omuganda akashimuka yabuuza omukazi ati mukyara wangye akadatika kata omu kiziba kya nyakasenta buyakatubakira gyerera ntikagarukayo rurengye. Kateeranangana katengyento gakeeboha kakaisha omukaya bwakakura bakaina babaga kabarungi. Rwendurwe rw'eiganga orutaka turwa Nyankubara rwija bukanga ry'obwakagyeya orekye tutakire burondo n'omwana muto otakashemerwa namba keetuma ekimanyisa mwoyo na byakatonda. Waashanduruza ekitenderezo nobagweta nyakeerera tutyariire eirungu. Kana ningira ngu muri abaitu. Ente z'omuri Kyakabunga na Nyakashiti ikagiteeza amabega niifurika Rwempogo Kitwa nkaitwa ikongeza giya zarenga Kijura kya Muhembeero. Katungi ente. Zaakina emitsindo yaazo yaakwata omu mpanga nk'amakanda g'enjura Kaabagyendanwa na Kaanyina zaaruruma nk'ekiiguriri yaazaara Kantaratambi ka Ribingo. Ego ni Kafanya. Ikampinguza amakoroba nka ninkunda kwega omu bugobe bwa Nkwanzi nungi ikajuga amaraka gaazo gaatuura omu mpanga za Rwanyakiju na hati gatuura nigakyandaara emihingo na Kabamba. Katungi ente. Zaananika zaagabwa itaahiza enshaara mpita nshongye na Mugunga reeba ente niimigamigana niitsubura n'embooko kureeba ku ziraazenganiisa obwamba rw'engunju na rw'omukyenkye. Ego ni Kafanya. Zaayehangaana zaategana empara zikiza ebigaju zikaitsa omutooro eigomokiro waaza obuzooba bwa Nkongooro. Katungi ente. Zaafurika zaahembayo ekikoomi kimwe Katooma na Bwankooha zaakondogoza zaataana amasyo gabariisa byengyerere bya Kamutozi ikananika zaagarukana nago Karengo ka Nyankumba. Katungi ente. Manya ahabw'okushemererwa okugarukana amazigo ga Kakagaruka zaagihindura omuziki zaaraara niikyeza. Egaruka Zateera tabaara. omu ngaro zatangirira omurebe gwa kacweka ky'eitaagi kya Murema enjojo zanyongyera enyana zirikugyenda nashoboorokyerwa naaza kugamba ebikuba ebisya eby'omurembe Rubunda na Kyamukondo. Katungi ente. Ikaba zoosire nigyeragyerana kurwana nitwitanisa twerekura twayenda ngu ikahuubwa ebiniga. Egaruka tabaara. Ikarwana zasheemurana ikabingana zahwa eminiga ebirembo na kagaara zayonkwa zabura okusiigirira n'ekigaagana kyabaiba. Katungi ente. Zatsigatsigana twimina nitwenda ngu ikatyora iteeraine ikaterema zamaasa na rutaaba Kityora baagabwa batakiiragiriire ekitimba na kanshonga. Egaruka tabaara. Itwe twananika haagamba amaani makye akari omwana kabaare ka kyenyana. Katungi ente. Igororoka n'ebiremwa engingo zeikize embarabara ziikaikize enyana erikwitsukurura omwisha omu kiika na kagongi gwicamura omuyaga gwahuutirira zatanda kyarubumu gwazetora omugurikainara omushana gwa Rwanda na Nshaara. Egaruka tabaara. Ogwo ekigandaaza nti imwe abataka n'abazaarwa baayo nimugumanya gw'ekisaasa mpara. Katungi ente. Gwaiterera kyarimwe Karengo ka Nyankumba Katooma na Bwankooha Zakondogoza twihwa amazima Washoti esangiirwe omu byamwe Kiburoka kya Banyankore. Egaruka Zafurika tabaaro. zahamba ekishengye kyenaho Zakituura rwagati kitengye kya Kamari. Katungi ente. Itwe kutwagyire kuhika muzacu nabwo kutyora omwinigiro na Bwakasheegwa. Egaruka Ika tabaaro. zirabuzi zatonzire mugambire enyana zazo nto ezabandize kujigaija. Ego ni Kafanya. Nkakabara ka buzaara kanyamuhebe ka Tumuheru kanaganwa na ga Rwambara katorogo ga Rujwara karangi byamanyije karara ga Yenesani kadari ka Ruzimbwa kasharaba ka Rufazi kabisa ka Karanga kakyenkye ka Kabengye. Katungi ente. Kashegura ni ka Kanyiigana kakumba ka Kanyegyeza rupampa rwa Mirando ruhangira rwa Mutaara rweraro kya kya Katyaza mukambukya kya Nyarukungu mushamba ndigye nareeba kya kya Ruceceka. Egaruka Egyo tabaaro. nkagyereta ningigaya yansaasa ningitwara yaasika omukono omukuha naaguma ningikora atarituutura omutsigazi amaraga ngingo ningibinga ritabarira nte kumanya ngu niihendeka rigyema ente obwogi ikaremwa ikatungama niitsinda. Katungi ente. Kakyaritaza eshaanya rikangura ogwayo omushamba ndegi ikatinda kyarumwa baitu owaakuza kureeba omunyankore kaita kukya kyakaraara. Egaruka tabaaro. Kyakyarinyirira omuzaari gakwoga ritashwaza ryabwasikoota kyakyarihaabwa eryo buduumizi eshu waarwana enduuru n'enkono bikutungamiire nibigamba riza omu kiwanja reeba zaimuka ipasingire muraru. Katungi ente. Ekapampana endwara yakagarura abanyamairu baagira ngu negitandarika yashabirwa abuhasiriirwe babiri twayesigyerera twamanya ngu nejuumuuka. Egaruka tabaaro. Ekajuura ebijigangoma gatiinatiinisa buri omwe ritiza entindika nk'enju eyombekire ku ebirigamba obunyatsi bwa Kaamarya. Katungi ente. Ete nahinguza embazi zombi basinda ba Kyanyonzi omwe ekashoma oburonda erya Kikondo bwanyima ekaija yateebwaho. Egaruka Ete rwitege tabaaro. ngondo rushegure nimekatagata rwetesha abakazi bato nimusharara rupampa kanomba bura kateera kampuuga. Egaruka Rito omurebe tabaaro. haritamba abanabisa nshonga ikaguma niikika rishoka ebiremwa ngingo ikakumbagara warikiri ritya murugwanyirwa ikaija bukyengye rikambika ikaraza rikambura ikataaha. Katungi ente. Kyakyaritsika entombo yarabwera ikaizira kyarimwe rwigyema enkambi ya mujwigura ikasirikirira kabwojo. Egaruka tabaaro. Ekibaju wakiteganya kunyikiro kyagabwa. kizairwe omu kaasho. Katungye ente. Enyana tigiteekateeka ahari Kamangaya na Rukyenkye yaazaarwa enkoro omu ijo mbogoro z'eitare za taata. Egaari Katabaaro. Kyatariho Zamara niibinga na Rukwatsi obwoba eigabiraine kuhumba tukagyetegyereza niishombana. Katungye ente. Tuzaare bashambumu.